Selâm aleyküm, sayğı dostlar! Vaqıt şerifleriñiz hayırlı olsun! ATR telekanalınıñ efirinde Yırla sazım programması ve biz epiñizni can-yürekten selâmlaymız. Bugün bizde acayip bir musafir Moskva şeerinden keldi. Daa doğrusı aytmağa mümkün, em Moskva, em Qırımdan. Asan ağa Ümerov, hoş keldiñiz, Asan ağa, studiyamızğa. Hoş buldum, sağ oluñız. Ve adet üzre ATR yanında çalışqan ansambl Cemil ağa Karikov bizlernen beraberlikte. Asan ağa, böyle birden aytmağa qıyın, e, siz Moskvadanmı ya da Qırımdanmı? Men Qırımdan desem doğru olacaq. Moskvada men çalışayım, oquyım, mına balalar oquttıq, çalışayım. Doquz ay anda, üç ay bunda olayım, Qırımda olayım yazda. Demek, kene de esas vaqıt Moskvada keçti. Esas vaqıt Moskvada, amma Ukraina vetandaşımın. Bu pek güzel. Ve Asan ağa, sizni, men belesem, endi halqımız arasında çoqsu insanlar biledir. Asılında, nasıl başlandı bu yol? Siz, işte, al-azırda, şimdi muzıkanen böyle ciddiy şekilde oğraşmaysız, doğrumı? Yoq, başqa işnen oğraşayım, anda Moskvada firmada çalışayım. Amma muzıka bu meni doğduqtan berli siñdi. Onıñ içün muzıka mektebi bitirdim, muzıka bilim yurtunı bitirdim. Muzıka mektebinde çalıştım, amma doqsanıncı yılları işte qıyınçılıq olduqta mecbur olduq, kittik Moskvada. O mına bu yıl 20 sene oldu, öyle de daa da andamız. Aha, endi Moskvada olğanıñız 20 sene. 20 yıl, ya. Ve Asan ağa, ya kimden siñdi mına bu Bu rametli qarbabamdan, qarbabam rametli pek avesim çalğıcı, yırlay edi, duaları keçirirdi, toyları alıp varırdı. Çalmasa da pek çoq yırlar berirdi. Anamdan, tizemlerden, eniştemden. Asan ağa, öyle vaziyet. Rametli qaynatamdan. Aha, öyle vaziyetler, demek, sizde bar edi, qoranta aqşam toplana ve bir de birisi yırlamağa başlay, e? Ebet, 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 Bu pek çoq aqıl, edi. balalıqtan öyle Balalıqtan, hatıralar e, qaldı. balalıqtan men, doğrusını aytsam, balalar bağçasına vardıqta, yastıq alıp çalardım akkordeon kibi, taburetka alıp çalardım, akkordeon çalacam dep. Soñ yaşlıqta işte Ayşem degen türküsi bar edi, onı birinci türkü Sevgi aqqında olsa da, o kak budto balalar yırlar edi, yırı edi, onıñ içün onı yırlar dedik. Toya çıqarıp meni yırlattır der bu mına bu yırnı. Ve Asan ağa, ya siz nasıl alette oqudıñız muzıka mektebinde? Muzıka mektebinde men, meni bayancı, bayancı, bayancı oca oquttı, amma akkordeonda. Aha. Demek arzuñız ömürge keçti. E, e, soñ muzıka bilim yurtuna akkordeonğa girmek istedim, amma Dirijorlığa aldılar. O vaqıt, 74-nci senesi, akkordeoncı pek az alır der. Onıñ içün. Siz dirijor bölügini bitirdiniz? Dirijor-horovik. Aha, bu pek meraqlı. Dirijor-horovik. Meraqlı zenaat kerçekten de. Pek siyrek rastkelgen halqımız arasında. Cemil ağa, biz aytıp keçti, biz daima aytamız, işte, mına, aileviy böyle türküleşmek, yırlamaq ve şimdi de bunıñ canlanmasını istemiz. Asan ağa, siz şimdi böyle añane varmı? Siziñ balalarıñız körelermi bunı? Siz bugün yırlacaz qısmet olsa? Ebet yırlaycam, Evde ebet böyle yırlaycam. iş arası yırlaysız? Evde de yırlayım, çalayım, evde bayağı instrumentler de var. Qızlarım da episi muzıka mektebini bitirdi, pianinodan, kemaneden. Episi yırlay, çalay. Esasen Evde. halq yırlarımıznı. Hırlar, ebet. Birinciden halq yırları, zemanaviy qırımtatar yırları, soñra başqa ükümetniñ yırlarını, işte, yırlarını yırlaylar. Ve Çoqusı qırımtatar yırlarını. Ve bugün birinci yır olaraq bizde Şu Yaltadan yırı yañğıracaq. Neçün bu yır, Cemil ağa? Siz beraber sayladıñız. Endi Anna hanıma köre, Asan beyniñ tamırları, yani sülâlesi Yalıboydan. U tarafqa yaqın. Elbet, elbet. O sebepten biz repetitsiyada laf ettik ve Asan bey seçti bu yırnı. Bu halqımız sevgen yırlarından Elbet. biri, böyle pek melodik, sevginen bağlı, doğrumı? Sevgi eñ büyük küç. Doğru. Demek, qıymetli dostlar, Asan Ümerovnıñ icrasında diñleymiz biz Yırla sazım programmasında Şu Yaltadan qırımtatar halq yırını. yarda sevdim, o da menim olmadı. Gel, gel, gel aman, alayım seni. Eger qısmet olur da ise, sarayım seni. Eger qısmet olur da ise, sarayım seni. Şu Yaltadan bir yüzük aldım, Elmazdır taşı. Şu Yaltadan bir yarda sevdim, 18 yaşı. Şu Yaltadan bir yarda sevdim, 18 yaşı. Gel, gel, gel aman, alayım seni. Eger qısmet olur da ise, sarayım seni. Eger qısmet olur da ise, sarayım seni. Şu Yaltadan gece çıktım, yolum şaşırdım. Candan sevgen yarımni elden qaçırdım. Candan sevgen yarımni elden qaçırdım. Gel, gel, gel aman, alayım seni. Eger qısmet olur da ise, sarayım seni. Eger qısmet olur da ise, sarayım seni. İşte, aziz dostlar, biz sevgi aqqında bu acayip yırnı diñledik. Asan ağa, böyle biraz icadiy taraftan soramağa isteyim. Kerçekten de taş yüklemege belkim kerek olmağandır, lâkin sevgen insanlar şimdi siziñ yanıñızda, doğrumı? Ebet, ebet. Ailem, apayım, balalarım, torunlarım. Ve bilgenime köre, siz qorantada bu dülberlik ortasında bulunasız daima. E, dört qızım var. Onıñ içün sen öyle sual beresiñ ğaliba. E, dört qızım var, apayım, ebet, qaynanam da onıñ içinde. Onıñ içün altı qız ola. Ortasında. E. Soñ birinci torunçığım da o qız torun, qız torunçıq. Soñ eki oğlan torunım da var. Maşallah. Ve balalar, Asan ağa, işte, bu muzıka, muzıkağa sevgileri, bilmeyim, ıntıluvları barmı? Ebet, balalar da balalıqtan muzıka mektebine bardılar, fortepianoğa. Üç qızım fortepiano bitirdi, bir danesi kemane bitirdi. Episi çalay. Apayım da fortepiano bitirdi, muzıka bilim yurtunı, o da çalay. Kimerde işte evde otursaq, beraberlikte yırlayrıq, bir-eki sesli yırlarnen. Yırlayırıq işte. Asan ağa, siz ayttıñız, doquz ay Moskvada, Moskvada keçe, üç ay Qırımda, demek siz kimerde-kimerde bazı vaqıtlar devamında Qırımda olmaysız. Aytalar mına, işte, Vatandan ayırılğan insan daa ziyadesi Vatan duyğusını seze, ziyadesi öz medeniyetine başqa munasebeti var. Bu kerçekten de öylemi? Pek Siz doğru. sağınasız? E, pek doğru aytısıñ. Pek, asret pek çekey. Men mına ATR kanalı çıqqan soñ aslet aldım sputnik antennasını da ATR baqmaya. ATR baqmaya. Amma Meydan radiosı internet vastasınen diñleyim. Amma ATR er kün kelsem televizorı qoyam, ATRden başqa başqa bir şey baqmayırım. Birinci mına bu yayımı mına sağ oluñız, mına Cemil Karikov. Onıñ içün men de niyetlendim, qısmet olsa, maña da qısmet etse de, men de bu yayında varıp iştirak etecem dep niyet etkendim, mına Allağa şükür. O kün keldi. Sağ oluñız. Niayet. E, ve nevbetteki yır bizde Asan yırı. Endi men biraz utanam atta soramağa, ne içün bu yırnı saylap aldıñız? Cemil ağa ğaliba sayladı bu yırnı. Yoq, aslında bizde demokratiya. Biz repetitsiyada bir qarar çıqaramız, soñra işte endi televizor vastasınen yazamız. Asan ağa, sizde var sevimli yırların, yırlar işte, böyle sorayım. Var, çoq öyle yırlar var. Birinci işte bu Yosmam türküsi, pek severdim men onı. Pek tanışlar, qardaşlar ne toylarda olsa pek sımarlaylar bu yırnı yırlamaya. Ot, soñ bu Asan yırlı da sımarlaylar yırla dep. Men yırlasam, men öz bilem, kak budto menim tabiatım pek yaramay dep. Sözleri anda öyle de, Asan degen adıñ güzel, tabiatın uymaz. Bilmem, belki ep Asanlar öyledir da, zar, bilmem. No, yırnı begeneyim işte. E, elbette. Ve men eminim, er bir Asannıñ öz tabiatı var, qıymetli dostlar, öz sesi var. Ve bugün işte Asan ağa Ümerov bizge bağışlaycaq bu Asan degen acayip halq yırını. Asan degen adıñ da güzel, tabiatıñ uymaz, Asan, tabiatıñ uymaz. Ölecegim derdinden, Asan, kimseler duymaz, Asan, ölecegim derdinden, Asan, kimseler duymaz. Asma köprük üstünden, Asan, gecemi keçtin, Asan, gecemi keçtin. Ecel şerbetini de Asan, ölmezden içtin, Asan, ecel şerbetini de Asan, ölmezden içtin. Asma köprük üstünden, Asan, tardır keçilmez, Asan, tardır keçilmez. Acılı suvları, Asan, bir tas içilmez, Asan, sevgili yarından, Asan, iç vazgeçilmez. Acılı suvları, Asan, bir tas içilmez, Asan, sevgili yarından, Asan, iç vazgeçilmez. Asan yırı edi bu, işte, Yırla sazım programmasında. Asan ağa, men bilem, siz böyle faaliyet alıp barasız, endi çoq yıllar devamında Meydan radiosında olsun, siz daima radiomız yanında ediñiz. Soñ mında artistlerge yardım etmege tırışasız ve bilgenime köre, atta özüñiz de endi bestekâr kibi sınaysız ve bir qaç eser de yarattıñız. E, doğru. Birinci yırım edi o, Ablâmit, Ablâziz ağa Veliyevniñ sözlerine yazılğan yır Yalvaram. Sözleri maña doğru keldi. Ona muzıkasını ne yapıp, öyle yırlağan edim. Soñ, ondan soñ Canım yırı, yaş oğlan sözlerini yazdı. Sözleri maña doğru keldi, onı da yazdım. Ondan soñ. Beyaz gemi, o da Ablâziz ağa Veliyevniñ sözlerine, Beyaz gemi, Sudaqta olduqta, beyaz gemiye baqıp, muzıka peyda oldu aqlıma da, sözleri geldi nenen Ablâziz ağa Veliyevniñ o türkü, amma estrada şey, zamaneviy. Lenara Osmanova icra ete? Yoq, onıñ, onıñ başqa. Sözleri, sözlerimiz bir, amma men muzıkası başqaca, e. Soñ, mına, 1900, 2900 senede er köyde, er Qırımda er köyde köydeşler körüşüvi oluy. Bizim Tuvağa da köydeşler körüşüvi oldu amma, er köyde, mına, şimdiki bestekârlar, Server Kakura olsun, başqaları olsun, Zore Kadıyeva olsun, er köyde şeerleri, köyleri, yırla adları bar. Men de niyet ettim, işte, bizim Tuvağa da biri de yırlasa da, ya yazsa, baqsam olmadı. Soñ kendim işte sözlerini özüm yazıp, muzıkasını ne yapıp, doğrulap, 2010 senede mına bu Tuvaq degen yırı, baba-dede toprağımıznıñ köyü, anda işte o yırnı yazdım. Em sözlerini, Sözleri de em kendimniñ, muzıkasını. da. Cemil ağa, aha, Evet, fırsattan faydalanıp, bir qaç söz men de aytmaq ister edim. Elbet, halqımızda pek çoq yırlar bar, bir şeernen, bir köynen bağlı. Ve şimdi Asan bey Tuvaq aqqında ayttı. Onı da belki aytmaq kerek ki, Tuvaqtan bizde edi Murtaza ağa Velicanov. Ve pek meraqlı, pek meraqlı bir malümat bar. O, özü yaptı bir çalğı aletni ve onı adlandırdı Tuvaq de degil de, Qavut, yani elbet, elbet, öyle oldı. Artınan ögüne oqula, e? Qavut, Tuvaq. Men Ya o yoqmı şimdi o alet? Aytmaq isteyim, Cemil bey ayttığına, o adam, men balalıqta bize misafirde keldi Özbekistan'a, rametli Murtaza ağa, Galava derler onı, lağabı, Galava Murtaza ağa derler onı. Pek yosmamı, men neçün bu yosmamı bileyim, menim qarbabamın dostu idi o. O bu türküyü pek bilirdi, men, babam da dey rametli, mına oğlumı akkordeonğa verdim birinci klassa. Al kelip balam akkordeonnı baqayım ne çalacañ. Men bir barmaqnen ta-ta-ra-ta-ta-tam yosmam türkü çalsam, bu bala muzıkant olacaq, çalğıcı olacaq, dedi. O maña ne verdi bir, ne deyler? Siltem, e? E. Onıñ içün mına o kitabı da 1977 senesi mına o kitapçığı sabanıñ sarı vaqtında kendisi maña bahşış etti. E, o kitabı ne kibi saqlayırım men. Ve, demek, şimdi biz eşitecemiz bu ATR ansambliniñ icrasında ilk sefer, endi aytayıq, bizim yayınımızda Tuvaq yırı, sözleri ve muzıkası Asan ağa Ümerovnıñ ve müellifi özü icra ete. Buyurıñız. Doğğan yerim menim Qırım, Yalı boyu kenarında, Er tarafı dağ ve bağ, Adın sorsañ derler Tuvaq. Ah, Tuvaq, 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 Olurmı saña toymaq, Suvuna, toprağına, Sevgili Vatanıma. Qara deñiz yalısına, Tatlı meyvalarına, Armut, incir, yuzumına, Sar bizi quçağına. Vardım doğğan köyüme, Köydeşlerni körmeye, Arzum mında yaşamaq, Ne da dülber bu Tuvaq. Ah, Tuvaq, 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 Olurmı saña toymaq, Suvuna, toprağına, Sevgili Vatanıma. Qara deñiz yalısına, Tatlı meyvalarına, Armut, incir, yuzumuna, Sar bizi. bizi quçağına. Yıllar keçti, zaman başqa, Qaytıp keldik biz Tuvağa. Sevgi ile bol bereket, Yaşasın bizim millet. Ah, Tuva, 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 Olurmı saña toymaq, Suvuna, toprağına, Sevgili Vatanıma. Qara deñiz yalısına, Tatlı meyvalarına, Armut, incir, yüzümına, Sar bizi quçağına. Ah, Tuvaq, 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 Olurmı saña toymaq, Suvuna, toprağına, Sevgili Vatanıma. Qara deñiz yalısına, Tatlı meyvalarına, Armut, incir, yüzümına, Sar bizi quçağına. Ah, Tuvaq, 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 Olurmı saña toymaq, Suvuna, toprağına, Sevgili Vatanıma. Qara deñiz yalısına, Tatlı meyvalarına, Armut, incir, yüzümına, Sar bizi quçağına. Sanki Tuvaqqa varıp keldik, qıymetli dostlar. İşte, Asan ağa, bu yırnıñ sözleri, muzıkası anda Tuvaqta keldi sizge? Yoq, anda Moskvada. Moskvada. Moskvadan yaqınca körüne. Ziyadece ilham kele. Ziyadece ilham keldi, doğru aytıysıñ. Amma kerçekten de öyle oldı, sanki dersiñ Aluşta yanına bir yerde gezdiñ ve Tuvaq köz ögüne kele, kerçekten de. Cemil ağa, siz Tuvaqqa degil, Bağçasarayğa ziyarette bulundıñız bu afta devamında. Neler kördiñiz? Elbette. İşte, Bağçasarayda pek çoq şeyler bar körmege, lâkin biz bir işnen bardıq. Endi teleseyirciler bileler, bizde mahsus rubrikamız bar. Biz esli-başlı adamlarnı, Qırımda cenkten evel yaşağan ve müit, o müitte yaşağan işte adamlarnı tırışamız çıqarma ve televizion vastasınen köstermeye. Ve bu da kerek pek meraqlı oldı. Biz Bağçasarayda bir qadınnen tanış oldıq, öyle de mümkün aytmağa. Ve o bizge bir qaç tane qırımtatar, eski qırımtatar türkülerini bağışladı ve biz onı yazdıq. Bu qadınnıñ adı Gülnara Murtazayeva. Demek, qıymetli dostlar, şimdi yayınımızda endi bizim daimiy rubrikamız, añlağanıñız kibi, icra ete Gülnara Murtazayeva. Menim adım Gülnar, Murtazayeva Gülnar. 41 senesi doğdım, Bağçasarayda. Men sizge şimdi bir türkü yırlaycam. Ah, evlerim olaycı zaman, Yüksekten olaydı. Ah, evlerim olaycı zaman, Yüksekten olaydı. Saçleri burma, burma, Ah, bu yar da benim olaydı. Saçleri burma, burma, Ah, bu yar da benim olaydı. Ah, Qırım'ın dağları aman, Yüksekte keçilemez. Ah, Qırım'ın dağları aman. Yüksekte keçilmez. Salqınıdır suvları, Ah, yarından vazgeçilmez. Salqınıdır suvları, Ah, yarından vazgeçilmez. Ah, çıqayım gideyim aman, Dağların başına. Ah, çıqayım gideyim aman, Dağların başına. İsmimi yazdırayım qabriñ taşına. İsmimi yazdırayım qabriñ taşına. Zapis. Ben de bilmeyim, sebep de kimdir, Zalım da benden qaçarsıñ. Bir mınasıp kimsem yoqtır, Gizli de sırım açmayam. Ben de bilmem, sebep de kimdir, Zalım da benden qaçarsıñ. Olur, olmaz yosmamlara, Gizli de sırım açarsıñ. Olur, olmaz yosmamlara, Gizli de sırım açarsıñ. İşte, aziz dostlar, bu Bağçasaraydan bizim rubrikamız edi. Biz ise şunı qayd etmege isteymiz, Cemil ağanen beraberlikte, belki siziñ yanıñızda tanış-bilişleriñiz bar, böyle esli-başlı insanlar, böyle yırlağan insanlar, icadiy insanlar, bizlerge haber ete bilesiz ve soñra Cemil ağa sizni de ziyaret eter Ve böyle şekilde yazıp alarıq ve soñra mıtlaqa yayınımızda yerleştirerik. Doğrumı? O aslında bizim vazifemiz. E. Coymayıq bizim asabalığımıznı, qıymetli dostlar. Bu işte sizler de yardımcı ola bilesiz. Bugün bizim büyük yardımcımız, bizim musafirimiz Asan ağa Ümerov. Endi bilesiñiz, em Moskvada, em Qırımda yaşay. Ve nevbetteki yır bizde Elmaz yırı. Bu da siz sevgen yırlar sırasına kire, Asan ağa. Doğru. Ya bir de bir qızıñıznıñ adı Elmaz degilmi? Yoq. Yoq. Eliza, Elnara, Lenara, Elzara. Aha. Amma Elnara, Lenaranıñ da başqa adları da var, ezan adları, Ayşe, Fatma. Aha. Egizler. Egizler. Maşallah. Ve, qıymetli dostlar, demek, Asan ağa Ümerovnıñ icrasında kene de diñleymiz endi Elmaz adlı halq yırını. Elmas parlıyorsun selvi kibi, Ah canım elmas sallanıyorsun. Elmas sevgin sayın, Ah canım elmas nazlanıyorsun. Ah canım elmas, bak canım elmas, Senden güzel yar olmaz. Elmas, sevgin sayın, Ah canım elmas, senden güzel yar olmaz. Meşrebimniñ elmas qalayı bar, Meşrebimniñ elmas qalayı bar, Yar sevmesi, ah, canım elmas qolayı bar. Elmas, yar sevmesi, ah, canım elmas qolayı bar. Ah, canım elmas, vah, canım elmas, Senden güzel yar olmaz. Elmas, sevgen sayın, Ah, canım elmas, senden güzel yar olmaz. Ah canım elmas, vah canım elmas, Senden güzel yar olamaz. Elmas, sevgin sayın, Ah canım elmas, senden güzel yar olamaz. Qıymetli dostlar, bu Elmaz yırı edi. Ve Asan ağa kene de soramağa isteyim, bir de bir deñişmeler sezilemi mına Qırımda medeniyet saasında, sanaat saasında, halqımıznıñ böyle yaşayışında işte? Ebet sezile, pek duyula. Er zaman keldikte sovsem başqa, mına Qırımda olsun, köylerde, şeerlerde, er bir yerde duyula. Em mına kanal, radio Meydan, ATR kanalları, daje köylere varsañ, şimdi er köye sputnik televideniye er kes ATR baqa, er kes ATR baqa. Demek, adamlar sevey, sanatnı sevey, halqnı sevey. Ya toylar aqqında çoq laf yürsetile, siziñ fikiriñiz nasıl? Toylar er türlü ola. Şimdi zemaneviy toylar oldı. Mına, yaqında kene men bir toyda oldım. Anda eki dne noutbuk i toy kite. Evelki kibi mına çalğıcıler yoq endi öyle. Amma men mına qaç künden berli bu yayınğa azırlanıp kördükte Cemil Karikovnen beraber olduqta körsetti bu bizim eski halq muzıka Nümüneleri. Hani, mına, aytqan kibi, bugün ATRde de o, saba erte ATRde kanalında aytqan kibi, o mektep olsa, talebeler olsa, bizim sanatımız daa ziyade yüksek olacaq. Bu şübesiz ve ümüt etemiz, işte, siz kibi insanlar çoqça olsa, böyle yürekleri qayğırğan, areket etmege tırışqan, em de qolundan kelgenleri qadar bu meselege öz isselerini qoşsa, men eminim, bu mesele daa da ziyadece ileriler, inkişaf eter. Bugünge büyükten-büyük teşekkürler, Asan ağa, çoq sağ oluñız, endi mahsus musafir olıp keldiñiz. Ümüt etemiz, biz daa işiterik Asan ağamıznı ilerideki yayınlarımızda, belki yañı Tuvaq degil, belki ATR bir yırı peyda olur ya da bilmeyim, Cemil ağa yırı peyda olması mümkün. Bugünge büyükten-büyük teşekkürler. Yayınımız bite ve yayınımıznıñ soñunda endi alı-pullu şamatalı kelin. Bu yırnı ne içün seçip aldıñız? Pek istedi Asan bey onı icra etmeye. Toy mevzusına yaqın. E, doğru aytsa, doğrusını aytsam, evelleri işte Özbekistanda yaşadıqta toy çalar edim. Men toylara vardıqta, gelin almaya vardıqta bu yırnı pek sever edim icra etmeye, gelin aldıqta. Onıñ içün. Kelinlerimizge aysa bağışlaymız bu yırnı. Allı-pullu, şamatalı kelin, qıymetli dostlar, Yırla sazım programmasınıñ soñunda, emin oluñız, kelecek afta biz kene de siz ile olurmız. Allı da pullu, şamatalı kelin, Yoldan mı keçtin, ah, aman, aman, Yanaqlarıñ qırmızı, Konyak mı içtin, of, konyak mı içtin? Yanaqlarıñ qırmızı, Konyak mı içtin, of, konyak mı içtin? Allı da pullu, şamatalı kelin, Olur mu öyle, ah, aman, aman, Ellerini sar boynuma, Meramet eyle, güzelim, meramet eyle. Ellerini sar boynuma, Meramet eyle, güzelim, meramet eyle. İçtigimiz bal ile şerbet, Yedigimiz bal ile haymaq, Bu kelin kimin yarıdır, Er yeri oynaq, oh, er yeri oynaq. Bu kelin kimin yaresi, Er yeri oynaq.